Foyer d'auscultation cardiaque. Il y a le foyer qui permet d'ausculter ce qu'on appelle l'aorte. C'est ça ce qu'on appelle l'aorte ascendante, qui naît du ventricule droit. Il y a le foyer qui permet d'ausculter le tronc de l'artère pulmonaire, et il y a deux autres foyers qui vont permettre d'ausculter à l'intérieur du cœur. Vous savez que le cœur est constitué de 4 chambres. Les chambres sont séparées par des murs en deux grandes chambres. Une chambre gauche et une chambre droite. Les deux chambres gauches sont séparées par un orifice qu'on appelle l'orifice atrioventriculaire, et ces orifices-là sont munis de valvules. Donc il y a la valvule atrioventriculaire droite et la valvule atrioventriculaire gauche. Pour ausculter le foyer aortique qui naît du ventricule gauche, les deux sont, il y a un orifice qui est muni de 3 valvules sémilinéaires. On ausculte le foyer aortique est ausculté à droite, dans le deuxième espace intercostal. Et le foyer pulmonaire, lui, il est ausculté à gauche dans le deuxième espace intercostal. Quand tu prends le cœur gauche, les deux chambres sont séparées par un orifice atrioventriculaire qui est muni de deux valvules, la grande et la petite valve. On les ausculte au niveau du quatrième ou cinquième espace intercostal à gauche. Et le foyer qui est là, le foyer qui va séparer, l'orifice qui va séparer le cœur droit, les deux chambres du cœur droit, l'orifice atrioventriculaire droit, qui est muni de 3 valvules, la valvule septale, la valvule antérieure et la valvule postérieure. On l'ausculte au niveau du processus du foyer. Donc ça c'était là. Je crois que j'ai répondu à ta question. Oui. Oui. Je n'ai pas compris. Quelle est la question? La question est que, c'est-à-dire, à l'hôpital, généralement, nous avons des professeurs constitués pour mettre les stopes au niveau des. Ah oui, au niveau du dos. Donc si vous voulez, ça c'est pas pour le cœur, mais ça c'est pour le poumon. Donc ça permet d'ausculter le poumon. Si tu mets le stéphos au dos, principalement c'est pour, c'est que tu as accès aux organes auxquels tu as accès, ça ce sont les deux poumons, qui sont plaqués contre la paroi